na, ipangluwa na, kay puno kong kaayo. Oh, nara guys. Oh. Tingnan kayo ang palibot diri. Layo kita pananaw. Muna akong gianihan diri kay gimingaw na ko diri sa lugar nga diri tang dagdako ba. Sige na tala. Tara guys, ang buntod sa kapatid at bangkayo diri sa may Sunny Brad Data. Tara, ang mga katropa na to diri guys. Nara sila. Kapot na gid mi diri gid sa mga area. So layo kay pananaw diri guys. Pagyo kay pananaw diri sa makatkat ka diri sa amo ang bukid. Ay, bisig Relias. Kay kaway. Bisig.